Musabwanyi madzulo ano usiku uno ndi mabanda kucha madambiri kuzizirabe komabe kafika umacha kumasana uzafundirapo ndipo zakhala milambo yapatali izikha yomwe chifo mdziko muno mfake yabetu mphepo kumaziwesa nyontho yochepa mwanyika munyanjanja ya India umafalika madambiri akuno kwathu kupangisa madera okwera kuzikhala mitambo kumayochepa usiku uno kosadabwisa madambiri kukhala kopanda mitambo komabe yochepa ingaoneke madera okwera monga kunchinji kudedza kunchewu kublanta kumaso kuzomba oti kamacha mamawa kuziza tukhala utafika pachimake madambiri oti kulongwe madigiri atatsika pambirangeseya ma 13 azatsikiraponso kasungu kunchinji komaso kumzuzu dzuwa lokhalokha lizakhale kuonekanso lomamawa madambiri akuno kwathu komabe chakumasana kuzakhala kufundirapo komanso mitambo yochepa ingazaoneke madera okwera monga kuzomba kublanta kumwanza kunchewu kudedza kulongwe ndenanso kwayikacha kumpoto monga kumzuzu mkhata bay kumaso kuchitipa kena kumasana ake kuzamba kutentha madera ena monga kwa Ngabu mwanso nsanje kuzantha ndi madigiri okwana 33 27 kublanta ndi kuzomba pamene kumzuzu kuzafundirapo madigiri okwana 23 likafika mkucha uno tembe ngozizira mabanda kucha madaso ochulukirapo mdziko muno monga kunchinji ndi kubolera kuzazira ndi madigiri okwana 14 16 kuzomba zayengo zomwezi usiku wabwino.